El mundo está cada vez más urbanizado. Desde 2007, más de la mitad de la población mundial ha estado viviendo en ciudades y se espera que dicha cantidad aumente hasta el 60% para el 2030. Los bosques urbanos son una medida de adaptación importante ante los efectos adversos del cambio climático. Estos resultan en una disminución de la vulnerabilidad de la población de las ciudades. Al ofrecer sombra y enfriar el aire, los árboles y bosques urbanos pueden reducir las temperaturas extremas y mitigar los efectos del cambio climático. Los espacios verdes dentro de una ciudad y la ubicación estratégica de los árboles en áreas urbanas pueden enfriar el aire hasta en 8 grados centígrados, reduciendo la necesidad de un aire acondicionado en un 30%. Para apoyar a los bosques urbanos, los Objetivos de Desarrollo Sostenible de las Naciones Unidas crearon el ODS 11, que tiene como fin lograr que las ciudades y los asentamientos humanos sean inclusivos, seguros, resilientes, sostenibles y en donde encaje a la perfección en el término de bosque urbano. La existencia de los bosques es fundamental para la vida en la Tierra, proporcionándonos oxígeno, bienes y servicios ambientales. Por eso es importante que los gobiernos y las organizaciones trabajen de la mano para generar un cambio.